Дьулурҕан хаһыат бэчээт эйгэтигэр тахсыбыта 25 сыла, онтон баһылаан, көһүлээн таһаарааччы сүрүннүүр эрэдээктэрэ Петр Павлов 60 сааһа. Бүгүн бу бэлиэ дааталарынан Саха медиа дьиэтигэр спортивнай суруналыыс айар үлэтин көрдөрөр быыстапка арылынна. Эҥкилэ суох үлэтин, идэтигэр бэриниитин сыаналаан туран, бүгүн Петр Павловка Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх суруналыыһа ааты туттардылар. Сиһилии Нюргиана Егорова кэпсиир. Уонна бу манна эһиги көрөҕүтүгэр биир урукку биирдиктэр. Билиҥҥи биирдиктэр вахтыттар диэн буолла. Бүөтүр Павлов айар үлэтин, интэриэһин, ситиһиитин көрдөрөр быыстапкатын бүгүн үөрүүлээх быһыыга арыйдылар. Үйэ чиэппэрин устата спорт тиэмэтин сырдатан кэлбит өссө оччотооҕута оскуола үөрэнээччитигэр Москуба Олимпиадата улахан олугу уурбута. Аан маҥнай төрдүс кылааска сылдьан бэлэм буол хаһыакка бэчээттэммит, онтон ыла кини сытыы бүрүөтэ сыппаабакка күн бүгүнүгэр диэри айар үлэ умсулҕаныгар. Онтон тыҥааһыннаах кирсилэр хаһыат уонна сайт сирэйигэр тиһигин быспакка тахса тураллар. Футбол, хоккей туһунан көрүҥнэр наһаа киэҥник кырдырыллаллар. Онтон мала ханыыр этим. Бу тустууну тоҕо биһиэхэ быһы дойдубутугар, республикабытыгар маннык күүскэ кырдаппаттарый, туохтаабаттарый, көрдөрбөттөрүй диэн мин мин ону дьэ ситэрээрибин дьэ бэйэм хоруйларбын саҕалаабытым. Бииргэ үлэлээбит биир идэлээҕим Галина Алексеевна Бочкарева, Олхана Пахомова 99 сыллаахха манна республика хаһыатын генеральнай директора уонна главный редактора буолан баран миигин дьэ бу маннык хаһыат арыллан эрэр, анна эн спорт отделынан кэлэҕин уонна спорт эн дьэ баҕарбытын курдук оннук хаһыатын мин оҥоробун эн онно үлэлээ диэн. Суруллубут суоруллубат диэн мээнэҕэ этиллибэт. Бу кэм тухары Дьулурҕаҥҥа Саха сирин спордун историята сырдатыллан кэллэ. Урут отто интернет эмиэ суох этэ буолла. Хаһыатынан биһиги сырдатыллан улааппыппыт, онно кинилэр бу маннык курдук Петр Семенович курдук хоруйууларын ааҕаммыт биһиги оттон эмиэ тустууга фанат буоллахпыт. Спорду куруутун пропагандалыы сылдьар дьоннор, фанат дьоннор бааллара биһигини үөрдэр. Кини курдук тустууну билэр киһи биһиэхэ саха эригэр үрдээх аҕыйах диэн баар да буоллаҕына. Онно кини иккинни бары спортсменнар бары убаастыбыт сүрдээҕин. Кини коллегалары даҕаны бэйэтэ үрдээх аптарытыаттаах диэн спорт эйгэтигэр. Мин олохпун, мин мин туспунан, мин спорка кыайыыларбын, ситиһиилэрбин элбэхтэ суруйбута. Мин элбэхтэ көрбүтүм, аахпытым уонна кини үлэтин мин сыаналыыбын уонна ытыктыыбын. Бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ Бүөтүр Павловы правительствоттан саҕалаан биир идэлээхтэрэ спортсменнар эҕэрдэлииллэр. Бу кэнники кинигэбит «Мой учитель Дмитрий Петрович Коркин» диэҥҥэ ол иннинээҕи «Триумф Павла Пинигин» диэҥҥэ төрүт полотно өйдүүбүт. Өссө инникитин да өйдүүр былааннахпыт былааннахпыт. Бырааппыта үөрэбин. Не-не алтан Киһи биэрбэт көрүҥүнэн. Эдэргэ төрүт кытаат. Дьулурҕан хаһыакка Петр Павловы тэҥэ биир идэлээхтэрэ үлэлээн киниттэн эбиммиттэрэ, сүбэ-ама ылбыттара үгүс. Тоҕо наһаа элбэх хуругу биэрэрин ин дии саныыр этим. Ону барытын аны хуруйтаран бэчээттэтэн баран онтукатын бэйэтэ утары ууну утары олорор буоллахпытчы. Добдугураччы ааҕар этэ. Уонна бу манна ыһыспыккын, иннэ ыһыспыккын диэн хорук бэлиэтигэр тиийэ туруорар этэ. 5 сыл үлэлээбит буоламмын Петр Семенович миэхэ суруналыыс буолан тахсарбар наһаа элбэх сүҥкэн кылааты биэрбитэ дии саныыбын. Спорт дьиҥ фанатыгар эҥкилэ суох үлэтин, идэтигэр бэриниитин иһин Петр Павловка бүгүн Саха Республикатын үтүөлээх суруналыыһа аатын туттардылар. Ульяна Егорова, Ньургун Старостин, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.